Cov lub cov mas ib plag lug mas ntau mas, ib plag lug mas ntau. Plaub kuam peb kuam tsis tau cov kwv tij tuaj. Noj tsiab peb caug pem toj siab zoo no. Los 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 los. Los ne, hau no ne, los no ne. Haus kiag, laiv kev khob. Haus kiag. Haus kho thiab. Kuv kiag caum saib nej tus los ntej a. Tsis tau li thiab, kho ntxiv thiab, kho ntxiv thiab, nws ntxhi xwb. Puas tsis khob li? Puas tsis khob txog fwm? Puas tsis khob txog li? Muab cawv tso haus lawm mas tej thaum nyiam los los lawm. Tsis los li, tsis los li. Koj tsis muaj cawv, yeej kuam pov cuam, yeej kuam pov cuam. Yuav los 20 khob los. Yuav los 20 khob. Tej niam txiv tej neeg tau sib cog no. Laib kiag. Tsis los hauv kev kho. Los kiag lauj, ob sab ntxeev kiag. Ob sab ntxeev kiag mam laij. Puag lug pab kev pab mam laij. Puag lug hauv kev kho kiag ces hmoov kiag ces laij kiag. Ua leej twg nkaus. Mam laij mas ob sab ntxeev kiag, ob sab ntxeev kiag no mas yog laij lawm. Tuaj, nyaj kuam pov cuam. Tsis laij lawm, laij hauv kho, laij hauv Laij kiag, laij kiag, yaj kuam kiag. Tsis laij lauj, tsis laij li thiab lauj. Tsis laij lauj. Tsis laij lauj, laij hauv kho lauj. Yaj kuam. Laij kiag. Ntxeev kiag. Sab kuam ntau kuam ntau kuam ntxeev kiag. Tsis haum cawv lawm. Los ib lwm lawm xwb mas. Tau tag ib lwm li xwb os. Tsis los li lauj. Ob sab khwj xwb lauj. Tsis los li thiab lauj, laij hauv kev kho thiab lauj. Tuaj. Yog, khwj kiag tsis los li lauj. Laij hauv kev kho. Khwb li khwb xwb. Yaj kuam sib pab. Qhib kiag. Tau thiab lauj. Ob nyuag no mas zoo nraug tshaj plaws mas ntaus kuam ntev tshaj plaws lauj. Yog tsis los li lauj. Hau kiag, hau kiag, yog ib niag hauv ib qho. Yog tsis los lauj. Tsis los. Txheeb leej txheeb com vas leej vas com txheeb no no peb poj niam txiv neej pab kuv dab tsev kuv. Laib kiag, yim no kiag, tom qab tsis tau laib. Cawv rau. Ntaus tsis rau koj hauv, ntaus tsis rau koj hauv yog tuag. No mas zaum no mas lwm no mas yog ib sab ntxeev sab khwb mas thiaj laib na. Kuam mas sab ntxeev sab khwb laib kiag. Laib kiag. Koj hmoov phem tiag tiag, hmoov zoo tiag tiag. Tau nyiaj tau txiaj ntau tiag tiag. Los lawm, los lawm. Kwv tij phooj ywg, zaum no tau kuam mas ob sab khwb tib si mas thiaj laib. Tsis khwb no ces tseem laib kiag hauv kev ntag. Tsis tau laib li. Tsis laib li. No kuv leej twg yaig mas. Leej twg yaig ntaus los yeej tsis noog lug li na zaum no. Los kiag, ob sab khwb kiag laib kiag. Yeej kuam pab txuam. Khaub ntev tas. Tsis tau lawm thiab lauj. Tsis tau lawm thiab lauj. Laib kiag, laib kiag, laib kiag mas no. Ob sab khwb kiag mas laib na. Tsis los. Laib kiag. Tsis tau, cas no tsis tau. Peb kuam no mas yog kws los yeej li, leej twg yuav dab tsi? Leej twg yuav dab tsi? Kuv yuav xeem kuam xwb. Koj yuav xeem kuam los yuav dab tsi los? Xeem kuam xwb. Qhov mas nyag muab nyag li, qhov mas nyag pov nyag li. Xeem kuam xwb ko, xeem kuam li peb yeej ua vaj no ces tab li no tsis los. Tag, tag kev lom zem.